Entasupa, tiaki oltung'ani tenirridu, nias isupati, mikintoki Enkai aikenaki ng'ok inonok. Nimikinkenaki ng'ok epapai lino. Nelo Enkai dukuya kimayian. Etejo doi iyiook matoning'oto. Ata teneteyiang'a ng'ok inonok anaa enkarasha nanyokie. Naiborrie metotiwuo anaa irpapit loo ntare naibor oleng. Peisisi Enkai eshumata. Metaa tayiolo taata ajo ore tenimbelekenya, ore dii apa pee kiponu aibelekenya olosho lormaasai niking'uaa olapa arrabal le remet, niking'uaa enapa sakutore, niking'uaa enapa tokitin pooki torrok, nelotu Enkai ataaniki amayian iyiook amu keetuo sii iyiook enetii ninye. Peisisi Enkai eshumata. Neeku tenibelekenya adol intokitin apa naasitae tormarei linyi, naa kulo barnot ajoki ninche aikilikuan. Oyie ore ake pee imbelekenyanya ninyorruru olaitoriani niponunu enetii ninye enkata pookin, nejo olaitoriani maitoki ninye aikenaki ng'oki papai lino. Naamayiani taa entoki ai kiroteti toltung'ani lai sinyati. Peisisi Enkai eshumata. Entooshoki olaitoriani inkaik. Metaa tayiolo taata ajo ore tenimbelekeny iyie orperere le kewon naa tiniany nias kuna tokitin torrok nikisuj nabo ontoiwuo inonok oninonok amu itu naa imbelekenya. Nejo naa ore ilo tung'ani ayieu osarge lenye too ayieu tedukuya enye ninye ake aikilikuani osarge lenye. Peisisi Enkai eshumata. Entooshoki olaitoriani inkaik. Agira tadii akwet amu atiakaki naa ildaikani kuti. Agira aifundisha intae inchere ore ake pee kirridu nikipaash kuna ng'ok torrok nikiponu airuko olaitoriani nikimbelekenya enaa enikimbelekenyate doi nikisiai ninye kewarie o dama nelotu Enkai amayian iyiook. Peisisi Enkai shumata. Amu agira dii ng'ole ore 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 dii apa neetuo taata nkituak kanisa naa ninche dii apa ntorrok. Neyau apa ntomonok irperereni amu tenias ninche entoki torrono nelotu alimu. Etejo dii kunda apa kuna tasati oeu iyiook nelotu olosinko nejo tenemebarn enkinyankik orkoro enkinyankik naa irmurran etonyorra nejokini ou naaduo nejo tenemebarn ou ou ina kitok tabarnoki nejoki aa neipang alo enetii nyoo amaa naaji enkitok najo orpayian lenye orkurruk oyam entaboi we nkinyankik kang'ae dii apa enkinyankik amu keyiolo ake ninye kulo kitoi iya enkitok enye botor atoning'ito taata enkaini enkitok botor tenemebarn enkinyankik orkurruk nipoti kuko okukokei Amen. Oye pa mana tenikir nena ng'ok emesapukin apa nena ng'ok. Iya. Leisisho ore oleng. Ajo apa nanu ore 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 kukokei naa enkitok botor. Ore enkinyankik naa ng'otonye. Entutayioki amu ntae dii apa otii lelo sinkolioitin. Oye etejo ele mapi kayiolo oleng. Ng'otonye kukokei o enkinyankik. Amen. Naa ore ake peyie kimbelekenya niking'ua lelo kuaki apa torrok nikiponu airuko olaitoriani Yesu Kristo nepaliki iyiook Enkai napa nikinkunaja napa pookin nikitaasa. Nakwet aibung' akwet alo embuku oondukiet arashe. Entapalaki ntae makwata amu atiakaki naa ildaikani kuti. Amen. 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 Ani jidi kaimakini enewueji enkinyankik oleng. Mookure duo egira naa. Kegira airridu. Meisisi oltung'ani oleng. Amen. Ore enatejo tenibartai alai nanyor irmurran nipik olenkaina enkata amu ina karanga. Tukutie olasurai enkiok nilopishore enetii empere. Tipika sii orng'ojine loki nyaaki olowuaru ronkai. Ore ake pee eserian intare teyiang'aki osikiria maisotunye oloorpapit. Oyie amaa taa aitanakan naai mailepa alo kaputi ajoki ake kanu eponu nang'as alo amu meeta naa sheria naidim ataasa tenena. Amen. Ematooshoki Olaitoriani inkaik. Nikipuo aisum embuku oondung'et erashe. Amu te tikitam oile orkereri le tomon omiet. Enta supa. Amen. Nakitoki entoki nagira mitii ntae nena. Itii napunta lelo pereren. Neisisho olorere oleng. Ninche dii lapa likiridutua pee kiponu kanisa. Neeku mesuj. Ore tene nikiimaki embuku oondung'et arashe. Meteleku olatajeuo eitu esioki ayamisho. Eneme nijia? Amaa naaji lelo tung'anak eitu edung inkituak, eitu epuo, eitu eisho kulo nkituak meshomo sindanoni. Keiu enkitok inkiyioitin mpaka ne mpaka neishunye pii. Ore iyiook kiloota nkituak maa nabo, iyata enkitok nabo, niijo nkera are aiu nkera uni. Neisisho olorere oleng. Nimindim aitotio kuna kera are, nimindim aisuma, neeku ira naa olee liaji. Nitubulua etii papai lino enkang neeta nkituak uni onkera tomoni uni nemetii aikata naawa esumash nemetii enitu elo sukuul meteleku enkiyio natanya openy sukuul ang metii ake ninye natalaikine menye aisuma. Oo tenakata kulo lang neimaki Biblia enchalan naa inewueji ayieu nakurraki oleng amu ore tenakata netashala olosho lormaasai. Ore dii tenakata tenijo alo, ore lewa oomurata ilayiok mesotu nkishu. Naa tenedol eeta kuldo naa peerok osinyai meisisioruni oleng. Nelotu apurroo naa oloota. Ore kuna kuti ropiyiani osinyai naata neyaki kunda toyie dorropu nkilani ng'eni naa kejo ake eyau nituku orpayian oleng omenyaaki ajut inkilani inkejek nimijut iyie. Naa ore ake peeyau ena kiti mia tatu mia tano neitobiraki erumu neituku nejoki milo taata mairraga neya entoki pookin naikaja ekiomonito dii Enkai amu atotona oshi najo ore ilarin tomon ooponu mintokiki aitiu kulo litaanikiki neeku ore ake peedumunye nisikie intae amen entejo mesipa ina amu ole morkuku naaduo eyieu olayioni eyieu olikae ate likae Eewuo ele tupukuo likae, ntoki aitieu enkiyio naji otoiwuo. Neeku ore ake peedumunye nikirrang'irrang aapuo idia kop apa nikinkaja niking'ua. Tiatua esaani. Enukaa oltashalai inkaik enyenak tiatua aji. Ninaur ninye teneshuku arrinyoki enkutuk enye. Etudumua taa enda, etudumua orgali ompuka onkiri tenaa ketii nemenya abaraki kenya ololokuet nimiyiolo ajo kanyoo namirta neyiaraki enkaina esaani ore ena kurma nelelek aa kinya kisilenu enkitok ashu eshomo amir kewon pee etum amu meeta entoki niyaunye nijoki shomo duo shomishomo shomishomo kanyoo eji shomishomo nituncho naa enker namir nemeeta kule naamirta nimiyaunye kanyoo naa memir. Naa ore ake piilotu niyieu shai, niyieu endaa, niyieu osabuni lintukuore, niyieu pooki toki nemetii ening'oru. Amu mikincho enchalan. Enukaa oltashalai inkaik enyenak tiatua esaani. Ninaur ninye teneshuku arrinyoki enkutuk enye. Aing'en oltashalai toonkonyek enyenak makewon alang iltung'anak oopishana oidim aatawal tenkarriyiano. Niriko siyie, ore kulo tung'anak lemeutaroyu aa teneji entapal enaisho neji nejo isukenyita naa teneji entonyok nejo imorito nejo king'en oltashalai alang ilewa oopishana oata nkishu miyai nne mia tano are mia sita neeta ropiyiani te bank aing'en alang ilewa oopishana oltashalai ooyiolo aatawal amu ore ake pee kirorie enda supa iyata enyata irorie aikata oltung'ani osat oruko inkang'itie laa endaang elo ayok nishori Kuye nanu naa kulo barnot lagira airorie kutitik. Kulo kutitik. Ore apa ena supa inyamali apa tenejito ajo kiteji doropo osina lenkaji najo olayioni. Amaa naaji tenekitoisho tenebo likae naa nanu dii itu eyang'iyang'aki pajo tapala iyie kitoi. Anaa nanu nayang'iyang'aki. Amen. Naa ore peikeni sukuul nijo nijo etonariko enkine nashaiki. Nejo olayioni arewaki taata mama orkitok oloikaja maakure. Amen. Esisa Mungu oleng. Amen. Neeku tenewoshi ena tumbo loomurran nemintakela ena tumbo pesho nejoki amu ore kulo tasati nemeeta entoki. Amu ake Amato 31. Kulo merawan kita kita. Uya banyak. Ini juga apa? Kita masih nanya dengan jalan lagi. Wale ndio kidogo, mtu hapa yuko kwa nguvu. Tono mai maju. Tono susu hapo kwa wale na bora zile ni mtu ndio. Yetu sumu doi ana yolo so. Ambaye wana baba ya bora. Watu hapo kwa so ni. Ndio kwa wale sio ni. Ambaye ni kanisa na bora kwa na so na kwa kwa. Eki serikali sema. Niki wetu na ematua. Kwa ni ngo ngore na bora. Kama ni ngo hapa yoni ajuni. Ore ena kerai nemeeta menye ng'otonye keeta. Ore ena kerai neeta enkitong'e natoiwuo. Amu kelo doi nitum entomononi ashu entomononi tenkitanyanyukoto. Ore kuna kituak are neetae enkitok naa ore ake peyie eisho enkata enkayioni omenye nedumu enchata ajo aosh enkayioni. Nakiyoyo mpaka doi papai lino elotu anang'are. Tomala ala ngero ninye tiaji enaje tenkaji ai. Neetae enkayioni nejoki kainyoo doi oshi ibarie. Nenya ng'ania maa kainyoo doi oshi ibarie ng'ania. Kebaa nkituak naajo nejia. Kaa kitok naret enkiyia enye. Ijo airorie autaa nejoki olayioni lenye ekibara mayiolo sinanu entoki nikibarie ele moruo likitoiwuo. Nenya ng'ania kainyoo doi oshi imbarie kainyoo oshi etaasa. Neetae enkitok naa ore ake pee irorie orpayian enkerai enye ashu entito nejoki toosho doi menye ng'ania ena ayioni toosho doi ena kiyiok amu iting'o enkanyit. Ore ina kerai nibelekenya amu meeta enkoriong teng'otonye neenyitu ninye intoiwuo enyenak naa kebik ina kerai eshipa. Kake ore enkerai pookin nang'or entoiwuoi enye orpapai lenye mitoki aning'isho nemerrinyokino aikata ina kiyioma enye. Entasupa.